Hi guys, aji yate bosti te pahuncha la ekta video ekbar dikhi aro ekta log paina ase. Tai tu koile poila moikhan eki log thaka la ase. Koile moi tu YouTube banai kena ephale berai. Tai tu kot kot te etia Kohima jaina tai tu science puri thakise. To science khotom hoina etia bosti kena. Tai dimag bishi fast hotai na. Ekdom sharp ase. Ki ki question hote tai pagole ase na, tai pare na. To ekta koro mon jai na. Chalo, chalo, kobo pare. Moi tu, means, moi Mon te bishi berai na. Kot kot te Mon town te berai ekta KBB koina bishi likhi na pai na. To etu KBB la meaning to koi, etu full form ki ase to kobo. KBB la full form tu koile, Konyak Bura Bap Tere Bap ho. Oh, tai tu ekta koise aru. Aru etu piche aru moi age te koa nisina aru moi kitab para poila moi NCC na. Yate moi ekta leader thakise na, bishi kam thake. To etu NCC la, etu NCC la etu full form lo koi do ki ase etu? NCC full form koile tu Nagaland Chor Company. Alag etu manu alag ase. Moi etu koi thaka tai. Alag ase tai. Tai bishi ki bishi alag ase, moi ekta hudibo re. Acha, acha. Aru manu hoi, manu etia bishi to manu develop na. Etu la bishi important ekta na. Manu tu elake manu tu etu BJP ase manu na. Paibang dora manu tai ke vote di thake na. To moi etu nubuji na, etu BJP la meaning tu olop koi ro apni. BJP full form koile tu Biscuit Jubu Juice Pie Party. Eh, jokes mara ase. Etu koile tai alag ase tai. Tai ki ki hudi tai sob pare bole moi next time aru koi dibo. Aji tu iman khotom kori dibo moi.